Jadi rezeki di sini banyak. Sappa dalle. Saya wasiatkan begini. Dunia itu jangan dimasukkan dalam diri kita. Supaya dia tidak membuat kita tenggelam dalam kehidupan agama. Jadi aja ni patama lino okki laleng alewe. Isaliweng itaro. Karena kapan dunia masuk ke dalam diri kita, kita pasti tenggelam. Tapi kalau dia tidak masuk, maka agama tidak akan pernah ditenggelamkan oleh dunia. Tapi ya tapatamai lino ko aleta, pasti agama tidak bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah, wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Terima kasih kami haturkan yang sebesar-besarnya kepada Bapak Kepala Desa Kalosi beserta Ibu dan seluruh tokoh masyarakat, sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama dan dari Budu Islamic Organizer. Hadir di tengah-tengah kita Kakanda sahabat Ahmad Salihin Halim. Saya bersama beliau mulai dari UIN Alauddin Makassar. Insya Allah. Jadi, melo terima kasih marajaka lao ri sininna tomatoakku maneng yang kehadire pada malam hari ini. Kemudian terkhusus juga kepada yang musisi dan adinda yang menyanyikan lagu-lagu Islami dan lagu-lagu religi, dan semua yang hadir pada malam hari ini, sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, dan juga semua pengunjung Kafe Bumdes Pelangi ya, luar biasa. Ini pelangi tadi saya dapat bocoran dari Pak Desa bahwa pelangi itu warna-warni, berwarna-warna, banyak warna. Jadi merah, jingga, kuning, hijau, biru, ungu, dan violet. Itu kalau warna pelangi. Saya masih hafal warna pelangi itu dari SD, karena disingkat merjingku hijau, biumu violet. Jadi saya ingat. Iya. Jadi alhamdulillah pada malam hari ini saya selaku diberi amanah di Nahdlatul Ulama, tapi sebenarnya di tengah-tengah kita ini banyak tokoh-tokoh NU. Di Tanru Tedong ini banyak tokoh-tokoh NU, orang tua kita. Cuma karena kesibukan, jadi kami tidak sempat bersilaturahmi dari rumah ke rumah. Jadi saya berterima kasih sudah NU diterima di tempat ini untuk mengadakan acara Bestino, guys. Ini sebenarnya acara saya kaget. Tasileng ona lettuku karena terlalu formal. Padahal acara sitongenna, Bu, hanya duduk santai saja. Makanya tidak ada kursi, anu, kita hanya pakai kursi warkop yang ada, kemudian duduk sambil pesan minuman, kemudian ada nasihat-nasihat sedikit, kemudian dengarkan lagu, baru pulang. Magai nasaba ya kokui masigi e maccarama, biasa agak kaku. De'tona iya manenna tau melo tama masigi e. Tapi kalau di warkop itu bermacam-macam. Makanya kita datang ke warkop, mendatangi untuk memberi nasihat. Jadi matu ko mateka, na makkutana malaikat, bisa moko madakwa ko warkop e, kada alhamdulillah sudah. Itu nasihat yang, itu wasiat yang saya ingatkan kepada sahabat-sahabat yang hadir. Di sini di tengah kita juga Ketua LDNU Kabupaten Sidrap ada bersama kita. Beliau ini luar biasa karena juga ambil kandidat doktor, ambil di PT IKI Jakarta. Alhamdulillah. Iyarona passongko callai, Pak, itu alumni Mesir. Ini luar biasa, sudah LC. Dakwahnya juga alhamdulillah. Itu untuk milenial. Saya tidak banyak memberikan pesan, tapi engka dua tellu nasihat yang perlu takkatenni sitongenna supaya hidup kita itu tenang. Yang pertama, saya dulu dapat amalan, Bapak Ibu sekalian, ini penting saya wasiatkan, ajarkan ke anak-anak kita. Saya dapat amalan itu surah Al-Insyirah, Alam Nasrah, dengan surah Al-Ikhlas. Setiap selesai sholat fardu, kita meletakkan tangan kanan itu di perut sebelah kiri. Kemudian kita baca Alam Nasrah tiga kali dan surah Al-Ikhlas tiga kali. Itu dilakukan terus. Setiap selesai sholat fardu. Ya, ko meki salai bola, baca iyaro. Leppangi jolo, nappa tabaca. Atau kalau agak sibuk, nanti di kendaraan baru kita baca. Ya, ko engka onrotta mabbalu-balu, engka onro yonroi atau sekolah, kita baca itu. Magai, walaupun bagaimana caranya orang ingin menjatuhkan kita, insya Allah itu selalu dijaga. Itu. Jadi itu wasiat ulama kita. Jadi meletakkan tangan kanan itu di sebelah kiri, perut di sebelah kiri. Ibu jari itu ditempelkan di denyut jantung itu, nadi. Jadi ibaca ya. Kemudian yang kedua, ulama kita mengatakan itu menutup jin masuk ke dalam tubuh. Itu barakkana, Bapak. Dan tidak ada orang yang istilahnya akan selalu diangkat oleh Allah kehidupannya yang mengamalkan surah Al-Insyirah. Sebab surah Al-Insyirah ini adalah salah satu surah yang dihadiahkan kepada Nabi untuk membedakan dengan nabi-nabi yang lain. Itu makanya anak-anak kita ajarkan itu. Surah Al-Insyirah itu, Alam Nasrah. Namo yala pamuppu, tapi sebenarnya itu, kalau kita melo ikaji, kenapa kita baca surah Al-Ikhlas? Makkeda gurutta, patemmakengi korang alemu sebelum kau jalan. Kalau kau meninggal dalam perjalanan, kau sudah meninggal dalam keadaan sudah khatamkan Al-Quran. Kayak ko meki monro mangaji, ko secara fikih, secara akal sehat makkeda, ya ki patemmakengi korang alewe, tidak mungkin, itu mustahil. Meki lo kantoro, patemmakeng jo korang alewe kan tidak bisa. Meloki mangaji pasti lettu arewe nappa selesai 30 juz. Tapi Rasulullah memberikan hadiah untuk kita, itu surah Al-Ikhlas dibaca sekali itu sama dengan sepertiga Al-Quran. Kenapa surah Al-Ikhlas ini penting dibaca tiga kali? Sebenarnya itu kan untuk ruh kita. Makanya ulama kita itu mengajarkan seperti itu dan saya amalkan itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi rutinkan saja. Amalkan terus. Meloki salai bola, tabaca iyaro. Engka onrotta tonroi tama, mabbalu-baluki, masuk ke situ, baca itu, insya Allah. Itu tidak akan, ko engka tau mannia makaleleang untuk merusak itu, ndak. Itu tidak akan bakalan terjadi. Karena Allah menyuruh para malaikat itu untuk menjaga. Karena setiap lafaz Al-Quran itu ada khadamnya. Khadam itu adalah malaikat penjaga lafaz. Makanya wettunna turun surah Al-Ikhlas, itu sampai unta, bahkan ada ayat itu turun sampai perut unta itu rapat ke tanah. Saking beratnya itu. Sebab magai, malaikat yang menjaga lafaz itu menyebabkan unta tidak mampu memikul itu. Jadi aja ni capa tassiddi ayat. Makanya Allah itu mengistimewakan, Bapak Ibu sekalian. Setiap segala sesuatu itu dia istimewa. Bulan ada 12, tapi ada empat yang istimewa, disebut dengan bulan haram. Semua malaikat itu mulia, tapi ada satu malaikat yang dikhususkan, itu malaikat Jibril. Rasul itu 24 nabi dan rasul, ada satu yang diistimewakan, Sayyidul Anbiya, itu Rasulullah. Semua manusia itu kan dianggap kita ada ulama, tapi ada kedudukan wali Allah. Mulai dari yang paling tinggi, waliul autad, sampai ke bawah itu banyak. Kemudian tempat juga begitu. Masjid yang ada di muka bumi ini, Bapak Ibu sekalian, itu mulia, berkah. Tapi ada tiga masjid yang itu dikhususkan oleh Allah, termasuk Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Semua sumur di dunia ini, itu ada empat sumur yang istimewa. Salah satunya adalah sumur Zamzam. Kemudian yang kedua, ada sumur gas. Orang kadang tidak tahu ini sumur gas. Ya, makanya kalau ada yang ke Tanah Suci, melaksanakan umrah atau haji, kalau di Madinah, itu datang ziarahi sumur gas. Sumur gas itu adalah sumur yang dipakai airnya untuk memandikan jasadnya Rasulullah. Dan air mandi Rasulullah itu tidak turun ke tanah. Pada saat Nabi dimandikan, itu lari naik ke langit. Dan nanti hujan, baru air itu turun. Dan di mana tetesan air mandi Rasulullah jatuh di bumi, pasti ada masjid dibangun di situ. Makanya tanah yang ditempati masjid itu adalah tetesan air mandinya Rasulullah. Saya tidak buka rahasianya ke belakang, karena itu ada rahasia di situ. Saya tidak sampaikan itu. Yang paling pokok bahwa tempat yang ditempati kita sujud itu memang sudah ditakdirkan oleh Allah, karena di situ Allah jatuhkan air mandi Rasulullah. Kemudian, ini kan tempat. Ayat juga begitu, surah juga begitu, Bu. Ada yang istimewa, surah Al-Ikhlas, surah Yasin, suratul Fatihah. Kemudian ada malam-malam tertentu yang istimewa, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, malam Lailatul Qadar, dan setiap malam Jumat. Ada waktu-waktu istimewa seperti Zahara, wabil ashari hum yastaghfirun, kalau mau masuk subuh, kemudian sesudah subuh sampai masuk waktu syuruk, kemudian menjelang tenggelamnya matahari, kemudian sesudah maghrib sampai isya. Itu waktu empat yang istimewa, Bu. Dan sepertiga malam. Tapi upasangi, iya dua eppa e wettue, ini kan pencari rezeki di sini banyak. Sappa dalle. Saya wasiatkan begini, dunia itu jangan dimasukkan dalam diri kita. Supaya dia tidak membuat kita tenggelam dalam kehidupan agama. Jadi aja ni patama lino okki laleng alewe. Isaliweng itaro. Karena kapan dunia masuk ke dalam diri kita, kita pasti tenggelam. Tapi kalau dia tidak masuk, maka agama tidak akan pernah ditenggelamkan oleh dunia. Tapi ya tapatamai lino ko aleta, pasti agama tidak bisa. Makanya akkaleberekenna makie, iya ko kapal berlayar di atas air dan air tidak masuk di dalam kapal, itu kapalnya tidak tenggelam. Tapi kapan air masuk ke dalam kapal, maka kapal akan tenggelam. Hidup juga begitu, Pak. Iya ko mupatamai lino, makanya ada istilahnya jamaah tabligh itu yang bagus sekali. Kan ada sering di anu itu, bahwa dunia di tanganku, agama di hatiku. Tapi itu kan gampang dibilang, magampang ladde ipau, tapi susah itu. Iya ko tapatama ku ilalengnge pasti naganggu sempajatta. Tapi iya ku isaliweng tataro itu tidak mengganggu. Makanya urusan manusia itu kan cuma dua, berusaha dan berdoa. Urusan menentukan itu kan Allah. Cuma kadang kita mengambil urusan Allah, kita mau yang ditentukan. Jadi de pernah to majjama to maddekeng memang, macai memang Puang Allah Ta'ala naseng tennia ji urusanmu iya tu. Kan begitu? Coba, di sini kan masalahnya. Urusanna Puang Allah Ta'ala yurusu, nappa urusatta de niurusu. Urusatta idi berusaha sibawa millau doang. Urusanna Puang Allah Ta'ala dia yang tentukan. Yopo idi irekengi jolo, nappa ki memang jama. Imakkeda Puang Allah Ta'ala, urusakku murusu, na depa murusu urusanmu. Kan begitu. Makanya hidup kan tidak bisa tenang. Kenapa ulama selalu pakai istilah ikhlas? Aja mamukko jolo. Puang Allah Ta'ala petentukangi. Kan begitu. Ada di situlah tadi ada ceramah makkeda mabbarakka. Aga yaseng mabbarakka, ko makkeda de nulle rekeng. Sebenarnya hakikat mabbarakka adalah kualitas, bukan kuantitas. Yasengnge kuantitas berarti jumlah, iya ko kualitas hakikat. Iya ko makkeda te waramparang mabbarakka berarti tenang iya tu tauwe ko nalolongengngi. Namo wija-wijanna majjamatto. Tapi iya ko de nabbarakka, namo mega nasussa iya tu lo monri. Iyanatu namake ka makkunrai ca mangkalinga pangaja, apa manre anu de nabbarakka. Tapi de to gaga ko kalosi de gaga. Ndak ada di sini. Ini. Iya. Iya. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Jadi sitongenna kehidupan itu gampang. De tu sitongenna marejjing. Makanya Imam Malik ketika diskusi dengan Imam Syafi'i itu luar biasa, Pak. Ulama besar yang berdiskusi, makkeda itu dalle, purani napatentu Puang Allah Ta'ala nappa ki jaji. Engka topa malaika isuro bagi, de mungkin salah bagi. Kan begitu. Kan jodoh ditentukan, umur ditentukan, ajal kan ditentukan. Kemudian baik buruk kita alami, kemudian rezeki ditentukan. Masa purani patentu nappa ki jaji, engka topa malaika isuro bagi, masa malah sauluko. Makanya dari situ ada profesor di Amerika, selesai S3-nya, doktor bidang ekonomi, selesai di Amerika, kembali ke Indonesia, jadi anak buah. Di mana? Perusahaan yang punya dia tidak tamat SD. Di Kalimantan itu, Pak, banyak orang Bugis datang ke Kalimantan, itu buka usaha. De natemma SD, tapi sukses. Anak gurunna doktor dari Amerika. Padahal adena, berarti apa? Kekayaan bukan dari kepintaran, tapi Allah yang mengatur rezeki setiap hambanya. Ya, ko iya tu nayakini te, Pak, insya Allah. Cuma marejjimmi ko, makkeda, makko ka tuli maddekeng idi, makko ka apa, makko, ini jadi masalah. Makanya itu jadi masalah, karena selalu menghitung. Ndak usah hitung. Jalan saja. Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, jago muko pe mabbilang, bilang ni pada. Jangan begitu. Kare Puang Allah Ta'ala jamako be madekeng, iya pokoknya ini reke, biarkan dia menghitung. Kan makanya di dalam hadis qudsi itu kan Allah mengatakan, "Siapa hambaku yang memberikan kepadaku, dia tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya." Jadi sama sebenarnya kalau kita bekerja seikhlas mungkin saja. Cuma kada wae mawatatu itu, Ustaz. Makanya kan tingkatan memang ada, Pak. Agama itu kan ada tingkatannya. Orang yang paling tinggi itu kan betul berserah diri sepenuhnya. Itu banyak dipakai. Degaga baca-bacana. Yopi di makokona monri tuli baca-baca sappa. Yopo tau dulu de nasappa baca-baca. Ulama dulu itu ndak banyak baca-bacanya. Keyakinan mi napakai. Sama gurutta to, gurutta Kiai Muin. Aga naseng, namo massiddi sininna tau lino melo solangi ka ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala de marigaga. Dan betul. Aga prinsipna Pak Kahar? Iyaro senjatae tau mi makkibua, iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala. Masa yasi akkibuana rupa tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. Itu kan yang keyakinan to. Namo aga-aga mi yanre ya to mi tu ipake, masa iya? Kan begitu. Ulama kita dari dulu mengajarkan, bembe, dari Nur Muhammad, watakkaleku pole ku Nur Muhammad. Masa melo ka nakenna kolesterol gara-gara iyaro? Nah, begitu. Iyanatu nakkeda alai pabbura, kan itu semua. Ah, inilah yang dipakai ulama kita dari dulu, itu hanya keyakinan. Kan begitu. Jadi, makanya de namega baca-baca. Iyo po nak monri mega baca-baca. Begitu. Orang dulu itu kan hanya keyakinan. Jadi natoka, makanya itu biasa makanya baca kali ini gitu kayak, oh, baca, uyakini mi. Iya ko illaui makkeda, iyanatu nakkeda de naleppakang ililla, de metto naleppakang ililla ko keyakinan. Makkeda Pak Guru ka aga bacana, nasa ide naleppakang ililla de nacore ipena, bekko carana na keyakinan, bekko carana meya bereng. Tidak bisa, karena itu keyakinan. Dan Allah kan mengatakan, "Aku ada pada sangkaan hambaku." Itu yang dipakai, Pak. Dan itu diskusi. Jadi, ini kan dipakai. Dan saya, ini bukan bercanda, Pak. Saya ini punya ilmu itu bersanad. Ilmunya itu dari Gurutta Doktor Hamzah. Beliau adalah, Ustaz Hamka ini kenal. Beliau itu alumni Mesir. Iya. Dan dia ketua ICAT ya. Dulu ketua ICAT, Ikatan Cendekiawan Alumni Timur Tengah itu. Saya dapat ilmu langsung dari beliau. Saya ketemu di Papua, kemudian saya lihat makan kambing tidak ini, kemudian saya kasih tahu. Aga naseng, guru-guru kami di Mesir itu sudah mengajarkan. Bahwa mengatakan bahwa kambing ini diciptakan dari Nur Muhammad. Likulli syai'in min Nurin Muhammad. Kami pun diciptakan dari Nur Muhammad. Maka dia meminta, ketika dua nurnya Rasulullah ketemu, maka tidak akan pernah menjadi penyakit. Dan itu kan dipakai. Iyanatu tomatoatta riolo nakkeda alai pabbura. Iyo pun makkeda alai pabbura, de nisseng agaro. Padahal itu maksudnya. Itu makna itu dalam, Pak. Kalau orang paham betul itu. Oh, ini sudah 10.30 ini. Enggak, saya hanya nasihatkan sebentar bahwa kehidupan begitu, Pak. Nggak usah kita, istilahnya begini. Tadi dikatakan bahwa Ustaz viral, enggak. Saya itu enggak pernah ada niat untuk itu. Makanya untuk merekam sendiri kalau ceramah untuk ini enggak. Saya enggak. Saya masih berpatokan ke wasiatna Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Presiden Rek. Makkeda itu ceramaena, passidekka. Ya ko gaga pura massidekka aja namurusu. Itu wasiat beliau. Jadi, apa tu wasiatna Gurutta itu luar biasa, Pak. Makkeda iya ko passidekka aja murusu ko pura massidekka gaga. Biarkan orang melakukan kebaikan. Jadi itu luar biasa, Pak. Tapi sekarang kan tidak bisa, Pak. Karena mega tau de nulle tangi ero. Harus dari awal. Makanya saya mengatakan, ya, orang yang begitu itu Allah semua yang mengatur. Saya enggak pernah tahu. Makanya kong kata tani, aga cara, de nabisseng itu. Termasuk saya kalau mau ceramah, saya kasih tahu teman-teman. Termasuk kalau saya mau ceramah itu tidak pernah masih persiapkan bahan. Tidak pernah. De itu nakkeda iya matu, bahas matu. Saya tidak pernah itu. Sampai membaca itu sebelum ceramah tidak pernah. Kenapa? Saya cuma bertawakal. Saya itu ketika ketemu dengan zuriatnya Datuk Kalampayan di Kalimantan, cuma itu wasiat. Saya minta empat nasihat, dia cuma kasih tahu, "Nak, di mana pun kau berada, ziarahilah para ulama. Kalau dia sudah meninggal, ziarahi kuburnya. Karena kau tidak tahu, mungkin salah satu di antara mereka ada nanti yang menarik tanganmu masuk ke dalam surga." Itu wasiat beliau. Jadi kenro-kenro ki lao, siarahi ulama. Ko engka tau panrita ko tu, iya ko mate, namuki burukna, siarahi. Kirimkan dia doa, karena boleh jadi nanti itu yang menarik tanganmu masuk ke dalam surga. Kau tidak tahu. Yang kedua wasiat beliau, kehidupan dunia ini, kata beliau, kehidupan dunia ini, Nak, kalau kau mengejarnya, itu tidak akan pernah selesai. Tapi satu ji kuncinya. Dunia itu adalah ketika engkau bersyukur, maka insya Allah kau sudah memiliki segalanya. Jadi tau sukkuru e itu sitongenna mappunnai maneng. Iyanatu ampai makkedaka sisala itu tau macecceng siba tau mangoae. Iyako tau macecce itu mangesa taccedde, iyako tau mangoa langsung nangaku gaganna tau e. Itu. Ini lasa iya, Pak. Tapi de to gaga ko, de to gaga. Iya. Iya. Iya, jadi, iya. Insya Allah. Nikmati saja, Pak. Kehidupan kan begitu. Jadi harus, saya bersyukur bisa ketemu dengan Pak Desa, salah satu orang yang saya dapat inspirasi dari beliau, bahwa memang kehidupan ini, Pak, jangan mengatakan, "Wah, ustaz itu yang begini, yang bau." Tidak. Ustaz itu bisa saja masuk neraka lebih dulu. Betul. Iya. Iya, bisa saja lebih dulu masuk ke dalam neraka. Di dalam kitab-kitab itu kan banyak. Banyak. Makanya, jangan katakan bahwa sahabat Nabi yang jadi ustaz itu cuma berapa orang. Yang paling banyak itu kan pedagang. Tapi kenapa? Perkenalkan Islam dengan perdagangan. Kalau kau punya jabatan, perkenalkan Islam dengan jabatan. Kan di situ lebih mudah. Ustaz kan kalau ceramah makanan itu, ya, maciga. Tapi kalau pejabat itu bisa dengan tanda tangan. Iya, satu kali tanda tangan itu bisa berlaku sampai 10 tahun. Kalau ustaz ceramah satu kali, itu kalau orang tidak mengikuti bisa. Tapi kalau pejabat yang tanda tangan, itu pasti diikuti. Makanya Pak Desa kalau memanfaatkan tempat ini untuk mendatangkan keberkahan, itu luar biasa, Pak. Kayak Pak Komi itu, makanya kehidupan ini yang terakhir. Kehidupan itu kita yang setel. Antara agama dengan dunia itu kan saya. Makanya saya itu kalau jamaah tablig, saya sering salut dengan istilah-istilahnya, cuma ada yang salah paham. Mengatakan dunia itu sementara, akhirat selamanya. Itu yang banyak keliru. Sehingga dia kadang meninggalkan kehidupan dunia, kemudian dia mengejar akhiratnya terus. Padahal itu keliru, Pak. Jadi ya ucidi pau, makkeda iya ko engka tau madeceng pakkalinonna, nappa magguru agama atau dia sholat, rajin ibadah, kemudian menjadi miskin, tania agamae salah, alena salah paham agamae. Itu kunci. Jadi iya ko engka tau makanja ekonominna, makanjani atuo-tuongeng linona, natakko magguru agama, na dia menjadi miskin, berarti tania agamae salah, alena salah paham ko agama. Betul. Pada ko engka tau malasa nanre pabbura, na de napaja lasanna, batena manre pabbura salah. Nulle resep nami nanre tania pabburana. Kan banyak begitu. Kan begitu. Iya, dikasih resep. Ayat itu kan resep. Hadis itu resep. Ko iya miro bawang, tapi dia tidak tahu penjabarannya, itu bahaya. Makanya makkeda dunia sementara, akhirat selamanya, nasessalebani lino. Pokoknya urus agama terus, padahal itu keliru. Maksudnya setiap aktivitasmu sandarkan ke akhirat, jangan sandarkan ke dunia. Meki matinro, aja takkeda, engka matinro cakkaruddu ka sedih. Tidak. Akkedaki, meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga ettata matinro itu dihitung sholat. Dan itu hadis, Pak. Makkeda jolo matinro masija supaya moto manonton paggolo, iya tomi tu tanolongeng. Begitu. Iya. Makanya ada namanya tidur ilahiyah, kan di situ kuncinya. Dari sinilah semua ulama, ini yang penutup, dari sini semua ulama, kenapa dia mengatakan setiap aktivitas ibadah itu harus disambung? Karena Rasulullah mengatakan umatku adalah umat terbaik, karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Jadi kita itu tidak pernah lepas dari kebaikan, Pak Bu. Iyana naseng tomatoa riolo sempajang teppettu. Kan itu semua dipakai. Dari sini semua. Makanya kenapa sholat itu ditutup dengan salam. Assalamualaikum ke kanan, itu niatkan untuk tembus ke sholat berikutnya. Assalamualaikum ke kiri, minta doa keselamatan semua kesalahan yang sudah kita lakukan dari situ. Kan begitu kuncinya. Jadi dia itu nabi salam bawang tau, dia bilang assalamualaikum, assalamualaikum, selesai. Tidak. Salam itu siapa yang disalami? Abbere sellekko, niakangngi mattoka niati dapi sempajangnge pemangnge. Iyana riaseng sempajang teppettu, apa makkeda Nabitta, ko muniakangngi mappigau deceng, itu sudah dicatat. Kalau kau meninggal sebelum kau lakukan, itu tercatat selamanya. miro. Itu mudah sekali, Pak. Jadi namo loki pasae, lo toki ko sempajangnge, magi nasaba purani niakan melo massempajang, cuma perjalanan kita itu belo-belo. Tapi saya kasih tahu, kalau mau sholat, mau ibadah, usahakan semangat. Aja na tuli loyo. Weh, loro si. Begitu. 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 Weh, mau wenni bawang si. Itu orang munafik, kata Nabi. Bahwa ciri orang munafik adalah orang, atau ciri orang yang munafik itu adalah orang, salah satunya juga adalah orang yang ketika mau melaksanakan sholat itu bermalas-malasan. Bettuanna, maka dodong. Makanya kalau mau ke masjid, semangat. Aja makkeda, mui dodong pa, magi tau mattajeng wettue na matanre appalanna. Karena begitu, engka tau kamani tena sebagai jolo, metta mopo maka tu lampe bacana ko itu mancaji. Nih, tuli massebbo. Itu spesialis massebbo, deh. Apalagi ko subuh Jumat, ya, so, di implementasi lu sina baca teh Muhammad Rasulullah. Kan begitu, tapi dia tuh kagak kok kalau sih deh, kan. Ini, jadi itu kuncinya dalam kehidupan, Pak. Jadi makanya saya wasiatkan. Saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, tadi ada wasiatnya Gurutta Ustaz Muhammad Tang, bahwa sekolahkan anak kita di pesantren, yang punya anak di pesantren, kirimkan suratul Fatihah, dawamkan 41 kali, kalau tidak bisa setiap malam, cukup setiap malam Jumat. Takiringangi Fatihah anakta, karena anak yang di pesantren itu, ibunya dan bapaknya, hatinya itu sudah mondok. Magi ni patama pesantren anakta, Pak? Iya na pesantren anakta, atitta tu mappesantren tu. Dan orang yang anaknya masuk ke pesantren, kenapa dikatakan berkah? Ini banyak penceramah bilang, "Anak di pesantren itu berkah." Dia tidak paham bahwa yang dimaksud berkah, karena ketika anaknya di pondok, ibunya, hatinya, kalbunya itu sudah di pondok, maka itulah yang dimaksud dengan ibunya mendapatkan keberkahan. Apa iya ko de' nu ke pesantren anakta, de' to na ko ti ke pesantren itu, kenro-kenro monro, kui boleh iki kenyarona. Tapi iya ko kui pesantren, hatita selalu mengingat anak di pondok, berarti hatimu, ruhmu sudah ada di pondok. Hanya jasadmu yang ada di rumah. Iyanatu yaseng kehidupan berkah karena anak ada di pondok. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.